I-SIU iphanda ukubandakanyeka kukaMabuyane kwizityholo zobuqhophololo ekunikweni kweziqinisekiso zemfundo kwiYunivesithi yaseFort Hare. Kutyholwa ngelithi uMabuyane wabhaliswa kwizifundo ezikwizinga le-masters nangona engenazo ii-honours. uMabuyane waye wakhutshwa kwezi zifundo ngenxa yokungabi nezinga elifunekayo khona ukuze ubani abe kanti wenza i-masters. uMabuyane ufuna ukuba kuchazwe njengento engekho mthethweni umyalelo kamongameli wokuba i-SIU yenze oluphando. Kwiveki ezimbini ezidlulileyo uMabuyane uye wathetha phandle ngalomba. Mna kukho umbuzo ndingena uphendula. Zawuphendula umbuzo naphina kwaye ndinazo zonke into zokucacisa bakwenzeke ntoni kwenzeka ntoni. Zange kwenziwa zonke into zithetha bubuxoki into zaseFort bendizenzela. Kusenjalo i-SIU ithi ayibuyi ngamva. We would like to indicate that the SIU is going to be defending the matter and the investigation will continue. Inzame zokufumana iFort Hare kunye neofisi kamongameli ziwe phansi. Ndingulubaba lodada kwindaba ze-SABC eMonti.